Questa cosa... Eccola! Eccola! Se faccio con l'accendino non è meglio! Guarda! Nelle tue immaginazioni quella è una luce! Guarda eh! No no, sta tutta fuori dentro! No? Ho ammazzato la luce o no? Ma dimmederà che porta sfighe! Ma non ti prendi! La luce l'ha morta? Eccola! Eccola! Amore! Stiamo a fare le luce! Spettacolo! No, è mignota! No, è mignota! Oh, primo maldito! Sta a riprendere... Berta ti prende col telefonino tipo... A Londra ne va a fare le luce! Guarda il campo è pieno! Guarda il campo è pieno! E' un po' meglio? E' un po' meglio! E' un po' meglio! E' un po' meglio! E' un po' meglio! Sì, così... E' un po' meglio!